ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องครับชื่อว่า Twin Mirror คิดว่าน่าจะไม่มีซับไตเติลไทยนะต้องรอเกมรุ่นใหม่ๆออกมาอันนี้เป็นเกมรุ่นก่อนเอาเป็นว่าเป็นยุคที่เขายังไม่พัฒนาซับไทยแล้วกันครับแต่ก็ถือว่าไม่เก่ามากนักคือซื้อมาไว้นานแล้วล่ะครับแต่ว่าไม่เคยได้เล่นเลยติดโกโรซูชิมะในเครื่องเพย์แล้วก็เล่นไซเบอร์พังในคอมแล้วเนี่ยครับตอนนี้ว่างมานั่งขุดเกมเก่าที่เคยซื้อมาเล่นอันนี้ก็มีเห็นเขาบอกว่ามีฉากจบ4แบบครับเดี๋ยวจะลองพยายามเล่นให้มันได้ดีที่สุดละกันโอเคเริ่มกันเลยอันนี้คิดว่าน่าจะไม่มีคนเคยอ่านครบนะครับ adjust brightness จน M เกือบจะมองไม่เห็นเหรอฮะ M ไหนอะอ๋อโอเคโอ้โหคือที่สตรีมกับในจอผมเนี่ยมันเห็นความสว่างไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นผมเอาขนาดนี้แล้วกัน Option โหเสียงเกมดังมากกันปรับหูฟังกันไม่งั้นเดี๋ยวตะโกนคุยวิดีโอ Audio ผมว่า Sound Effect นี้น่าจะลดลงนะเดาไว้ก่อนโอเคSaves เดี๋ยวมันคงให้เลือกแหละ Language and Subtitle Language อังกฤษแน่นอน Subtitle on Subtitle Size on Large แล้วกัน Subtitle Background Off อ๋อเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 8ครับเสียใจด้วยไม่มีภาษาไทยโอเคไปกันต่อครับทีนี้ control เดี๋ยวมันคงสอนไม่อ๋อโอเคนี่ถูกต้องแล้วที่ต้องเข้ามาเพราะว่าผมเล่นขึ้นเป็นลงเป็นขึ้นครับก็ vertical on vibration on อันนี้ของ camera ทีนี้ไป wireless controller เดี๋ยวมาสอนในเกมแหละ how to play คงไม่ต้องเราเข้าไปเลยเช็คอีกทีว่ามันเซฟเริ่มต้นครับ Skies are finally clearing up after a light rainfall most of the afternoon. The weather's approaching 49 degrees, so we've got a brisk West Virginia evening ahead of us. Wrap up tight and settle in, folks. This is 104.3 WVCK, the Basswood Sound. I'm your host, Carrie Hammond. Coming up after a short break, mental health expert Dr. Winfield will discuss the recent opioid epidemic that's been affecting my bed don't weigh the same. Change my clothes and wash my name. ไม่ค่อยอยากให้มีเพลงในแบ็คกราวด์เลย Does the well go down that low? Let me breathe and I'll let you go. I knelt down in desperation.
I felt around for something real. นี่ถ้ามันมีให้เลือกก็ดีนะครับว่าจะ There's a radio ให้ station ตัดเพลงออกหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ผม playing ว่าผมไม่เห็น wrong นะ in my ear. You keep coming alive, keep coming alive, keep coming alive, keep coming alive. You keep coming alive, keep coming alive, keep coming alive, keep coming alive. ทำงานกันมาเหนื่อยไหมครับหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขมีสุขภาพที่ดีกันทุกคนครับผมเสียงเกมนี้ค่อนข้างดังกว่าเสียงไซเบอร์พังนะเดี๋ยวอาจจะต้องลองปรับเสียงดูครับ Time to kill before the funeral. Might as well spend it here. ฮะก่อนงานศพให้ใช้เวลาอยู่ตรงนี้แล้วทำอะไรอ่ะวิ่ง Funeral isn't for a while, and I'm not gonna walk into town. not gonna walk into town จะไม่เดินเข้าเมืองเพราะงานศพยังอีกนานเดินมานี่เหรอ This place was always one for decisions. Somewhere for things to fall apart. แป๊บนึงนะผมว่าจริงๆถ้าปิดต้องปิดหมดเลยเนี่ยเสียงเพลงเนี่ยแล้วมันจะเปิดไว้ก่อนลองดูโดนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อกี้ที่ผมจะเข้ามาคือตรงนี้เพราะว่ามันไวเกินไปมุมกล้องผมหันทีนี่แบบคอหักโอเคดีขึ้นป้ายห้ามทิ้งขยะนะครับมีอะไรทิ้งไหมพระเอก Welcome back to Basswood, Sam. ยินดีต้อนรับกลับแบ็กวูดแซมพระเอกน่าจะชื่อแซมนะมีป้ายเลยห้ามทิ้งขยะอีกแล้ว I came up here every chance I could. One of the all-time great views. Really makes a small town look big. ก็พระเอกชอบขึ้นมาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้ดูเมืองเล็กๆตรงนั้นที่มองไม่เห็นรายละเอียดอะไร อะไรเลยในจอผมเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้เมืองดูใหญ่ขึ้นเมื่อขึ้นไปอยู่ตรงนี้อันนี้เดี๋ยวนะ cemetery รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ นึกศัพท์ไทยไม่ออกสุสานI'm not sure Nick would even want me at his funeral, given how I left things. นิกน่าจะเป็นคนตายครับก็คือเขาแซมคิดว่านิกน่าจะไม่อยากให้แซมมาที่งานศพเขาอันนี้คืออะไรนะ Basswood Mine เหมือง Strange to think of Basswood without its mine. ก็แปลว่าตอนนี้เหมืองไม่มีอีกแล้วเป้ก็ไม่แปลกใจมากเดี๋ยวmine อยู่นี่ My hometown. It felt more imposing in my nightmares. ไม่ใช่เข้าใจละไอ้เมื่อกี้ mine ถูกแล้วเหมืองหายไปแล้วอันนี้เมืองพระเอกบ้านเกิดพระเอกครับทีนี้มันคือ Basswood River. I remember spending entire summers on the banks fishing with Nick. ก็เคยตกปลาทั้งฤดูร้อนกับนิกนะครับให้ไปไหนต่อเพ่ป้ายระวังตกเหว You'd think the massive cliff face would be a giveaway. เพจกับประชดบอกไม่ควรจะต้องมีป้ายนะเพราะให้เห็นดีแล้วว่ามันดิ่งลึกลงไปเลยครับโทรศัพท์ฉุกเฉิน I get the feeling it still sees some use, given how bad the coverage is up here. ไม่รู้ไปชดปะนะนี่ท
างเดินขึ้นเขา These trails were great to walk if you wanted to feel truly alone. เฮ้ยแปลว่าเยี่ยมสำหรับการอยากจะเดินคนเดียวครับอยากอยู่คนเดียวอันนี้ hunting rule Hunting is another tradition I could never get behind. Just don't see the appeal. ก็คือมีกฎการล่าสัตว์อยู่นะครับแล้วเมื่อกี้ when hunting carry with you any and ก็คือเอาอะไรมาล่าก็ต้องมีไลเซนส์ครับมีใบอนุญาตห้ามล่าตอนเมา Hunting is forbidden between half an hour after sunset and half an hour before sunrise ก็ครึ่งชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ตกให้หยุดครึ่งชั่วโมงก่อนเดี๋ยวนะ ครึ่งชั่วโมงหลังพระอาทิตย์ตกกับครึ่งชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอ๋อห้ามล่าช่วงมืดโอเค wildlife สัตว์ป่า Some of these species are endangered. She wrote an article about it. ชีคือใครอ่ะโหเป็นบ้านสำหรับกวางกระรอกบินจิ้งจอกแดงหนูนาเหรอ field mice กระต่ายแล้วก็ข้างคาวถ้ำบ๊อบแคทผมลืมแล้วเสือแน่เลยเสือชนิดหนึ่งถ้าให้เดาไม่ผิดนะไม่ได้ใช้ศัพท์คำนี้นานแล้ววายบอลหมูป่าแล้วก็มีหมีดำด้วยEastern Cougar ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวผิดเสือชนิดหนึ่งทางด้านตะวันออกFood locker keeps hikers and hunters safe from bear อ๋อเอ๊ะอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะในชีวิตจริงอ่ะก็เคยไปอยู่อเมริกามา5 ปีครับก็ไม่รู้ว่าเขาล่าสัตว์เสร็จแล้วปกติเขาเก็บขึ้นรถบรรทุกแล้วก็กลับบ้านเลยแต่อันนี้แปลว่าเอาแล่เนื้อเดี๋ยวนั้นแล้วใส่ไว้ตรงนี้เพื่อกันหมีเหรอกันหมีมากินเนื้อที่เขาแล่ไว้ไม่รู้นะ I left a sandwich in it for a whole week once. Dad never let me forget it. อ๋อโอเคไม่ใช่พอแซมพูดผมนึกออกแล้วก็คือคนจะมาล่าสัตว์อ่ะก็ต้องเตรียมอาหารมาครับเพราะบางทีก็ต้องล่าหลายชั่วโมงใช่ไหมก็จะเกิดอาการหิวครับก็เอาแซนด์วิชมาเก็บไว้ในนี้เป็นต้นแล้วก็กันไม่ให้หมีแม่แอบกินI used to love looking at basswood from up here. Helped give me perspective. Until that day. เคยชอบขึ้นมาตรงนี้จนถึงวันนั้นนั่นเองคือวันไหนวะไหนลองดูดิ Why can't the real world be as clear and peaceful as my own mind? Even if it does mean nothing stays hidden in here. Not even me. ทำไมโลกภายนอกมันถึงไม่ดีเหมือนในจิตใจที่เขาวาดไว้นะครับโอ้อันนั้นอะไรอ่ะอันนี้โต๊ะพูเมื่อกี้เห็นแล้วเฮ้ยเมมโมรี่ความทรงจำ
I've been meaning to ask you something. Don't freak out. Would you be my little girl's godfather? I wouldn't trust anyone else with this. And yet I stopped taking his calls. He even called once the day before he died. I'll never know what he wanted to talk to me about. เมื่อกี้นิกพูดครับ มีตู้แพ็กแมนด้วยนะว้าย This is Anna. She works freelance. Does a lot of the human interest pieces. What can I say? I'm interested in humans and their pieces. What do you like to write? I gotta run to a review with Walt. You two feel free to chit-chat. And Sam, be nice. I had never met someone so interested in others, even in me. ผู้หญิงที่อยู่กับนิกชื่อแอนนาเดาไว้ก่อนน่าจะเป็นภรรยาหรือไม่ก็แฟนของนิกเนี่ยแหละโอ้แสงข้างหลังมันจ้า The story is important. You know I think that. It's just... People around here have short tempers and long memories. Be careful. Sam, are you even listening to me? I heard you, Anna. But no, I wasn't listening. ก็แอนนาพยายามจะเตือนแซมเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับผู้คนแถวๆนี้ Come on, Anna, look at this. What is it? Someone skinny dipping? Anna, you really need to see this. I can't even see. Something's blocking it. Sam, what are you doing? I'm trying to be romantic. What? Wait. Please don't tell me you're proposing. I'm down on one knee, a ring. What else would I be doing? You look like I just ran over your grandma. Okay, the silence is really starting to scare me now. Anna, please say something. Sam, put that away. Come on. I don't want a ring. I don't need a ring. You should know that. We've discussed it before.อ่ะสรุปเดาวผิดเป็นแฟนเก่าพระเอกเหรอแฟน You เก่า weren't แซม happy. She was the one brave enough to face that. Lost in my head again. How much time did I miss?กดแผ่นใหญ่เพื่อ read new journal entry investigation เดินเรียบร้อย remember เรียบร้อย return to the car แล้ว people อ่ะไหนดูดิอ้ายลืมไปเกมนี้มันกด X เพื่อโชว์ออกจากแบสบูธไป2 ปีที่แล้วเพราะงานเขาแล้วก็ความสัมพันธ์กับแฟนที่ไปกันไม่รอดไม่คิดจะไม่คิดจะมองกลับมาไทยกับอังกฤษปนในหัวผมละ อ๋อทีนี้ก็กลับมาก็เพราะแค่ว่า
มางานศพของเพื่อนสนิทเขาก็คือนิกไปดูนิกก่อนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเพื่อนคนเดียวจากไปโดยไม่ลาหมายถึงว่าแซมออกจากแบสบูธไปแล้วก็แบบไม่ลาเขาเลยถ้าแปลไม่ผิดนะ and now he's ghosting me ทีนี้เขาก็จากไปแบบไม่ลาโดยการตายโอ้ยน้องหมาเห่าขออภัยครับเมนโตไม่เจอแอนนาก็คือคนที่ไปกันไม่รอดคือเจอกับแอนนาอีกทีคงยากแน่นอนรู้สึกแปลกๆ The rest of me was คือตอนนี้พระเอกไม่อยากไปงานศพอยากจะไปหันหลังกลับแล้วไปเลยลาจากไปเลยสแตทโคฟีดฮะอยากวิ่งได้อะ I missed the funeral. Maybe it's for the best. On the bright side, Nick's not alive for me to let him down again. อ๋อพระเอกเนี่ยพลาดงานศพไปเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ยอมไปนั่นเอง There seems to be something here. Lovers scarring a tree to write down their initials. Always seemed twisted to me. ก็คู่รักมาเขียนชื่อย่อตัวเองไว้บนต้นไม้นะพระเอกดูจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ Sorry, Walter, but I don't think I'll stick around. Given up already? Just a quick, depressing jaunt down memory lane and then you're gone? I know you think that the only thing waiting for you down there is hurt. Lots of hurt. And you might be right. But it's been 2 years. It's time to face the world. Time to adult. The good news, though, at least you don't have to do it alone. Are you still coming ยังจะมาหรือเปล่า I really hope you can make the wake will be at the haven หวังว่าคุณจะมาทันนะเราเป็นคนดีครับหลบใกล้จะถึงแล้ว Lost the signal. Some things never change. สัญญาณหายส่งไม่ได้ผมว่าต้องลดเสียงเพลงลงหน่อยแล้วล่ะเห็นขีดแล้วมันดังกว่าเสียงผมอีก เดี๋ยวจะฟังผมไม่รู้เรื่องกันลดเสียงเพลงก่อนเลยMusic Volume ลงไปสักครึ่งหนึ่งน่าจะได้เสียงซาวด์เอฟเฟกต์ก็โคตรดังลงไปเท่ากับเพลงเลยครับเพลงยังดังอยู่แป๊บ
คือดูแล้วมันดังเกินลงไปสัก25โอเคดีขึ้นโจนนี่คือบัคลูกสาวของนิกไม่รู้เลยว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ต้องผ่านอะไรมาบ้างพ่อเธอตาย Muley, you actually came. มิวลี่ It's been a while. You've gotten taller. Can we talk? We're talking right now. It's cold. So, You left. Joan, that's not fair. You left. Look, Joan, I messed up. You said you wouldn't leave. You said... I don't remember exactly, but you pinky swore. I didn't mean to lie. I just screwed up. After Anna broke up with me, I'm sorry. I wish words meant anything. I wish this didn't make it harder for you to trust me now. You could have at least called something, especially after... You know, after my dad. I don't know what to say to that. You're right. I wasn't in a state where I could reach out to anyone. I'm still not. If Nick hadn't died, I never would have come back. Thanks for being honest. You're always at least honest. Listen, I wanted to talk to you about what happened to Dad. It doesn't make sense. He wouldn't have just crashed. He drove like a grandma, you know that. It's wrong. I don't buy it. I'm just in town for the funeral, Joan. I'm not a PI or a cop. You're the closest thing I can talk to. Will you just look into it, Muley? Please? She wants her father's death to mean something. But where does that lead? What if it leads to the truth? That could change everything. An hour ago, you wanted to run away. Now you want to start another investigation? A few questions won't hurt anyone. Just tonight. To reassure her. And myself. This is a wake. If you poke around, people may end up poking back. Okay, whatever you do, at least leave the kid out of it. It would be cruel to lead her on. Friends don't lie to each other. Even if it means disappointing her again. It's your call. Okay, I'll see what I can see and all that. Gumshoe it up. You will? You make some good points. It doesn't fit. I hate when things don't fit. Yeah, me too. I might just be, I don't know, crazy or something, but... You want to know for sure. I get it. Thanks, Muley. I should go in before my mom misses me. You better get in there, too. Can't hide in your car all night. Who says I'm hiding out here? I do. See you inside. ก็คือลูกสาวนิกอยากให้แซมเนี่ยไปเช็คหน่อยว่าอุบัติเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยขับรถยังกระเต่าเลยครับไม่ควรจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
แล้วเมื่อกี้ผมก็เลือกที่จะช่วยเธอสืบครับส่วนไอ้คนที่นั่งเบาะหลังเนี่ย imaginary friend เหรอคือเห็นเพื่อนภาพหลอนเหรอJournal update Might as well talk to Walter. I'll have to sooner or later. Whoever said you can judge someone by their car never met Tara. ต้องสำรวจทุกคันเลยเหรอเกมแนวนี้นี่เน้นสำรวจครับ Some of the police force stopped by, which means most of the police force stopped by. ก็แปลว่าร้านนี้เป็นร้านที่ตำรวจชอบมากินกันอ๋อมีเดินเร็วกด R2 ค้างโอเคไปโคมายเนอร์เซเว่น Same old town, same old bar. The more things change. ก็ประมาณว่าเมืองนี้เคยเป็นเหมืองทำเมืองนี้เป็นเมืองทำเหมืองมาก่อนชื่อมันก็เลยมี reference ไปถึงเหมืองตลอดเลยครับ coal mine Yes, coal the miners cat food is under the sink. Yes, yes it is, Mother. Trust me. Oh, Samuel is here. I'll call you back. Samuel Higgs, as I live and breathe. Has it really been over 2 years? Regardless, I'm so glad you finally made it. It's good to see you. What kept you? A trip down memory lane. I missed the funeral, but I made it to Nick's wake. You have to bring it in for a hug. It's a Basswood back in town requirement. So good to see you, even if I wish the circumstances were different. In times like these, we need the comforting touch of others. At least I do. คนนี้เป็นนายเก่าของแซมครับ Also, have you spoken to Anna lately? No, why? No reason. If you get the chance, we should catch up. We should really catch up. I'll see you inside. ถามด้วยนะว่าได้คุยกับแอนนาบ้างเปล่าลุกจะมองทำไมอ่ะ I'm not ready for this. ไม่พร้อมก็ต้องเข้าแล้วล่ะเพ่ข้างๆมีแล้วไหมชอบมีอะไรแอบเนี่ยหนังสือพิมพ์ I haven't read an issue of this paper since I left. I wonder how they've been doing without me. local legend ตำนานท้องถิ่นก็คือนิกเป็นตำนานนั่นเองได้รับเกียรติวันนี้Must have been a hard issue to write. โอ้โหเนี่ยดูดิมันมีเจอโน้ตอัปเดตอะมันมีอะไรแอบอีกไหมเนี่ยเข้าเลย Here we go. Mr. Samuel Higgs, big shot investigative reporter. Didn't think you'd ever be back in here. I'd gladly slash your tires, but that mean you couldn't leave town. And you are leaving town right after this, right? มีแต่ 'Cause คน if เกลี you ยด aren't, well, Nick's memory only goes so far. เมื่อกี้มีให้เถียงกับเขานะครับผมเลือก That's ที่จะ what ไม่ I เถียง thought. Come on, it ain't worth it. Making friends already, I see. Declan,
Been a while. Hey, careful. I'd rather not be working tonight. And you always seem to angry up everyone's blood. I'm only here to pay my respects to Nick. Nothing more, nothing less. Yeah. Shame that. You watch yourself. ตำรวจชื่อเดคแลนหรือเดคแลน I think it's time I go put up a photo at the memorial board. That's what people do, right? ต้องเอารูปไปปักที่ Memorial Board เดี๋ยวกันนะ Declan lacks subtlety, but he loves this town like no one else. โอเคชื่อเดคแลน You always did know how to start a ruckus. Can't say I missed that. Hey, Sam, why don't you drink to Nick on the other side of the bar? โดนคนเหมืองไล่ครับ That's where Nick and I sat every time he dragged me out for drinks after work. นี่คือโต๊ะประจำของนิกกับแซมครับทาร่า Sammy! Oh, it's been ages. Tara? Oh, me? I've had this stomach thing lately, always churning. And this thing with Nick, his car went up like a Sunday ham. He burned alive, you know. Have you met Hugh? He took over the old pharmacy just after you left. No. The infamous Sam. I've read that article you wrote on the mine. You must have put in a lot of legwork on that. It took reading thousands of public records, but a pattern emerged of willful negligence. You are a bulldog. A dangerous man to anyone using power to exploit others. That's nice of you to say. Oh, don't hesitate to drop by the pharmacy sometime. Oh, and Sam, you... But for now, I have a feeling you're not here for us. Oh, right. Don't be a stranger, Sam. ผู้ชายแก่เมื่อกี้ก็รับงานต่อจากพระเอกเคยทำงานที่ร้านขายยา No หร more อ than 3,000 milligrams a day. I thought it was 4,000. ฮะเชอร์ริฟเหร That's อ what crooked อ๋อนี่ pharmacists. นายอำเภอโอเค But that amount is damaging. Bess always had a soft spot for Nick. I think she liked his work ethic. จุ๊บบอก Can't believe this whole thing's still working. อ้าวมีเมมโมรี่ด้วยดูดิเนี่ยมันเน้นสำรวจนะเนี่ยเกมเนี้ย เอาคุยอะไรกันอะไม่ให้เรารู้ด้วยแอนนามาชวนแซมไปเต้นนะครับSit yourself down. Now you should know how โชว์กราฟิกถ้าให้เดานี่ไงตู้แพ็กแมนที่เห็นตอนแรกนิกได้ไฮสกอร์ไปนะครับ Nick and I spent so much money on this machine. มีอะไรให้สำรวจอีกกล้องสำรวจไปได้ฟึบเดินต่อโต๊ะบิลเลียด
สำรวจบ่ได้ Walter's Legacy Walter ใครวะคงไม่กินหรอกไม่น่าใช่อ๋อ by Walter Dodson แล้วดูอันอื่นไม่ได้อะ Basswood Landmark is changing hands Management note warning for drunk customer ก็คือที่ร้านคงไม่อยากให้อ้วกเละเทะมั้ง That's ดูแล้วจากการปลาน่าจะเป็นคนเมาปลาครับ อ๋อเด็ก Joan Everyone here seemed to really like my dad. Of course they did, Bug. Everyone's nice in that creepy way. It's weird. Even Anna's weird. People don't really know what to say, but they genuinely liked your dad. So even if they're weird and clumsy, it comes from a good place. Now you sound all weird and clumsy. Don't I always? Do you ever just watch people? It's pretty much all I do. Me too. But I don't always like what I see. Hmm. ลูกสาวของนิกก็กังวลบางคนก็แปลกๆครับเธอก็เป็นกังวลเราก็ปลอบใจเธอด้วยกันบอกว่าพ่อของเธอเป็นคนดีครับพวกเขามาด้วยเจตนาที่ดี So, Sam, how's life been treating you? Could be better. My best friend just died. No need to snap at me, Sam. I ain't the enemy here. And your allies are in short supply, so be careful what you say. You staying in town long? Not really. Why? You think I'm gonna disturb the peace or something? Huh. Wouldn't be your first time. Have a nice evening, Sam. I didn't know you read Dickens, Ethan. เจ้านายเก่า So I had to throw them all out on their ear, and only then did I realize. Ah, Samuel, my favorite ex-muckracker. Join us. Join us. How was the funeral? Wasn't there. Setting up for this. Everyone came. Most of the town, it felt like. A sea of sad, wet eyes. I gave the eulogy. Felt hollow. So hollow. He worked for me for years. For years. My best reporter. What do you even say about him? He loved people, sharing things, having fun together. Take video games. He didn't even care if it was some cooking game or shooting game or what, as long as we were playing together. I always prefer my games analog. Chess, Go. You two did seem to bond over them, though. It's the small things. Like he always kept his window down. Said cars made him claustrophobic. That's how he stays with us. The little details. I remember the bar bets about that safe spot in Pac-Man. He got me one night. Yeah, got me once too. Can't believe it's real. Enough about Nicholas, enough. Tell me, how have you been, Sam? How have you really been? I spend all day doing nothing. I don't even count days, they just blur together. Nick's death barely hit me. It was like a pinprick compared to just everything. Time heals most wounds. Some it just makes worse. Sounds like you need something to pull you out of your rut. Well, I think I've taken enough of your gents' time.
Go, mingle, circulate, but you must join us for an actual round later. You must. Oh, Walter, can I ask you something? Questions are the fountainhead of knowledge. Nick's crash. Was there anything suspicious about it? I asked myself the same thing. The very same thing. It did seem odd. Young Nicholas, a careful man in all things, including driving. I looked into it myself. You know what I found? What? A tragic accident with nothing amiss. I am both relieved and saddened to say. Ah. Life is rarely like a crime thriller, and while I don't mind you asking, some might find it a distasteful conversation at a man's memorial. Especially from you. I'll, keep that in mind. See that you do, my boy. See that you do. เมื่อกี้เราก็ถามเขาเกี่ยวกับอุบัติเหตุของนิกนะครับเมื่อกี้ทอล์กไปแล้ว You always did know how to start a ruckus. Can't say I missed that. มีคนอื่นให้ถามอีกไหมทาร่า So tragic what happened to Nick. The details are horrible. They think he didn't die on impact. Instead, he roasted to death. Not enough to damage the bones, but, you know, not a pretty sight. Unless you're into that kind of thing, of course. I didn't mean to be rude, Sam. It's all right, Tara. I don't like the sight of dead, burned people. Oh, thank God. I wouldn't want to be rude on a day like this. Poor Sam. Now that Nick is gone, everyone in town hates you. I mean, I don't. Why would I? It's not my job you destroyed. You're not the cause of all my problems. I mean, that's what you did for pretty much all of Basswood, but not to me. So, I don't hate you. Thanks for the confidence booster, Tara. I'll see you around. ก็แปลว่าตอนที่พระเอกจากเมืองไปเนี่ยมันทำลายชีวิตคนเกือบทั้งเมืองครับผมก็ยังงงๆอยู่นะไม่คุยกับไอ้พวกนี้ละชอบหาเรื่องฮิวคุยได้ไหมคุยไม่ได้คนนี้ก็คุยไปแล้วแปะรูปflower Should I have brought flowers? Do people expect me to? พระเอกก็แค่คิดว่าดอกไม้มันสำคัญสำหรับงานศพหรือเปล่า Kathy, Sam, you actually came. I know you two haven't been together for a long time, but I'm still sorry. We hadn't been close in years, but he was my daughter's father. I'll miss him. Joan was really hurt when you left town. Nick and I were never close after the breakup, and Joan's never had a lot of friends. Yeah. Maybe don't break her heart this time when you leave town. All right? Your daughter thinks Nick's crash doesn't make sense. She's a little girl who lost her father. She's confused right now. Don't you go encouraging her, or worse, putting those thoughts in her head. I frankly thought you knew better. Do you think she has a point? I think you should stay away from her.อะไรเนี่ยนี่คือสำรวจเหรอเอ้ากดมั่วเนี่ยตู้เกมแพ็กแมนอีกแล้ว You're a lot like Pac-Man, Sam. I consume everything in my path? You find every last bite. The mine closing wasn't your fault.
Your investigation just hurried things up. You probably saved some lives, you know. Hi, Dad. Hi, Muley. You piece of Language. Is that a wedding ring? I didn't know you were thinking about marriage. Oh, it's just... It feels like the right thing to do. Dad, what's the point of getting married? Well, it's just one of those things people do, Bug. Here, you can play. Someone has to show you grown-ups. Video games are the realm of the young. Have you talked to Anna about this? That's kind of the point. I'll talk to her about it when I show her the ring. If you say so. Hey, just remember I'm here, right? If you need anything. Anything but my arcade secrets. Those I'll take to the grave. ก็คือโจนกับนิกเนี่ยรู้แล้วว่า Sorry we lost touch. Sorry I lost touch. Rest up, big guy. โจนกับนิกรู้ว่าพระเอกจะขอแอนนาแต่งงานครับเราดูนิกดีกว่า This photo always looked weird. Nick could never keep a straight face. He was more her best friend than a dad. แสดงว่ารักลูกมาก I wonder who took that picture. ใครถ่ายรูปนี้นะ Happier times. นิกกับแอนนาเดี๋ยวนิกแอนแซมไม่มีให้สำรวจนิกแอนแคที่ก็คือสามีภรรยาแล้วก็ลูกครับนิกแคที่แล้วก็โจน Bug was so small back then. บัคคือโจนครับชื่อเล่นอันนี้นิกแอนวอเตอร์ Those two were a great team. อันนี้รูปที่เราแปะ Look at us. ตู้แพ็กแมนโอเค Samuel, guess I lost the bet. Bet? Yeah, that bet you'd never come back to Basswood? Not after you went careening out of town like a bat out of hell the instant that article broke bad. Okay, I'll bite. Tell me, Dennis, who did you have a standing bet with? Myself. So I guess I also won. What are you even doing here, Dennis? You and Nick become friends or something? Nope. He thought I was a drunk, which I am. And I thought he was a hack, which he was. This coming from the IT guy. Didn't know resetting passwords could give you a journalism degree. It can. But it does give me less patience for people who sling mud my way. Relax. I'm just playing. At least tell me how you've been. If you must know, I still haven't bounced back from when Anna and I broke up. I think you mentioned she broke up with you. Yeah, but I hear you. Yeah, that's how I ended up in this shit town. Chasing a woman. Yeah, then she left and I got stuck here with 2 kids. Anyway, cheers to Nick. A man that, unlike us, people actually liked. Speaking of which...แอนนาเหรอเนี่ย As time draws near, my dearest dear, when you and I must part,
'tis but I suffer for your sake. Believe me, dear, that's true. I wish that you were staying here.ต้องเดินเข้าไปหาแล้วแหละกีตาร์เป็นของแม่แอนนา Has it really been 2 years since I saw her? She hasn't changed a bit. 2 ปีแล้วนะเนี่ยเธอดูไม่เปลี่ยนไปเลย Anna? Sam! I've missed you. Why did it take so long for you to darken my doorstep? Well, I'm here now. I'll have to try and come by more often. That's what I'm supposed to say, right? Even if not everyone around here would like it. People around here have short tempers, And long memories. but most of them mean well. Sam, the mine was gonna close anyways. Maybe in a year or 2, 5, if the Lord has a sense of humor. It was gonna run dry or have an even bigger disaster. It wasn't your fault. I wanted to help. I was trying to make things better. You always do. Try, at least. When my father lost his legs, nobody knew the mine wasn't following regulations. You were the only one who started asking questions. Whenever people talk about you, he always says, you did the right thing. Yeah, well, your dad's Joe. He's an oak. Unmoving and annoyingly supportive. It wasn't just him. Nick thought your piece was great. He was actually jealous. He always wanted to write something that shook the pillars of heaven, as he used to put it. You know, Nick and I had moved in together. It started to get serious. But I think it's only now I realize how much I cared for him. Yeah. That's, you two... It must be so hard. Are you okay? You knew about us, right? He said he was gonna tell you. Yeah, I knew, but knowing and, knowing are different. Yeah, I guess they are. But this was all nice. The funeral, the wake. Walter did a good job. But it all just makes me feel heavy. It makes my heart hurt. Like Nick's memory has been laid on top of me and I'm still carrying him. บอกยังไงดีนะ เมื่อกี้บอกช้อยขวาแล้วแม่เขาเมียเก่าเขาโมโหสรุปก็คือนิกเนี่ยกลายมาเป็นแฟนกับแฟนเก่าพระเอกซึ่งก็คือผู้หญิงคนนี้แอนนาไม่ถามแล้วกัน It's hard for me to really just wrap my head around it. Nick being gone. Smart. Don't rock the boat when the person in the boat just lost a loved one. It's big. I can't get my head around it either. His stuff is all over my house, but he's just missing. Things without an owner. Most of it I'll probably give to Joan and Kathy, throw away. I don't even know. Sam, I'm tired, and if I'm gonna drink and cry, I want to do it alone.
I played that stupid, stupid song like I told myself I would. He said, or he used to say, it made him ache. I did it, and I'm going home. We need to catch up, though. Let's meet for coffee tomorrow and talk. Really talk. 9:30? Yeah, maybe. I'll be at the cafe across from the paper. Christina's. It was honestly nice seeing you. ก็คือเธอไม่รู้ว่าจะ Samuel, come. Have a round with me. I need a drink or two. Or 3. And then I'll go. แอนนาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับข้าวของของนิกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันจะให้โจนจะให้แคทตี้หรืออะไรก็ไม่รู้เธอก็ปวดหัวเธอก็เลยชวนเราไปกินกาแฟตอน 9:30 ตอนเช้าพรุ่งนี้ครับ